Jätkame Pearaadio taskuhäälingute sarja Elu pärast enesetappu. Lahkunud inimesest jääb pärast tema surma maha kümneid ja isegi sadu lähedasi inimesi, pereliikmeid, sõpru, töökaaslasi, kelle elu peab pärast enesetappu jätkuma. Just nendest ja nendele me täna räägimegi, sest rääkimine rasketest asjadest on palju lihtsam kui vaikimine rasketest asjadest. Täna on selle sarja teine saade. Eelmises taskuhääringus arutasime, mida hakata peale kõige suurema küsimusega pärast enesetappu. Miks ta seda tegi? Rääkisime ka vaikimisest ja rääkimisest. Selles taskuhäälingus räägime leinast ja sellest, mida lähedase kaotunud inimene leinaprotsessis vajab ja kuidas teda toetada. Eestlastel on ütlemine, aeg parandab kõik haavad, aga väga oluline on ka see, mis juhtub selle aja jooksul. Enne taskuhäälingu teema juurde asumist tutvustame ennast kuulajatele. Mina olen Merike. Olen üle 20 aasta tegelenud Eesti-Rootsi vaimse tervise ja suitsidoloogia instituudis suitsiidiuuringutega. Aga mida ma eksperdina enesetappudest veel ei teadnud, seda sain omal nahal tunda, kui minu mees eelmise aasta sügisel endalt elu võttis. Tere Merike, mina olen Maire. Tere ka kuulajad. Mina töötan traumaterapeuti ja leinaterapeutina ja olen nüüd juba 28 aasta jooksul kohanud abistajana või terapeutina väga-väga palju peresid, aga ka täiskasvanud ja lapsi ja noorukeid, kes on kogenud kaotust, kellel keegi on ära surnud ja väga paljudeks surmapõhjusteks on kahjuks olnud ka enesetapp. Olen, elu on mind säästnud sellest traumaatilisest kogemusest, aga traumaterapeutina oskan vaadata tagasi oma elule ja olen leidnud sealt lapsepõlve traumakogemusi ja olen saanud kogeda ka täiskasvanu eas väga, võiks öelda, niisugusi mõnda traumaatilist kogemust. Ja. Tere, mina olen Eeva ja olen kogemusnõustaja ja lähedaste tugigruppi juht. Aga siin eelkõige sellepärast, et see, millest elu Mairet on säästnud, et mind ei säästnud. 11 aastane olin, kui mu isa lõpetas oma elu, tema oli siis 39 aastane. Väljaspoolt väga edukas jurist, kõik oli just kui hästi, 4 last jäi temast maha, kes siis ka pidid hakkama seda, vale on öelda, suppi sööma, aga pidid hakkama leidma oma elu rada kuidagi selle segaduse ja kaose keskel, kus see kõik, mis seni tundus loogiline, teada ja tuttav, seda enam ei olnud. Ja selline vaikuse hetk tekkis mul kuulates sind ka ja mõeldes kaasa sellele, mida Merike sina ütlesid ja mida Eeva sina ütlesid. Et vahel ma abistajana olen ka kogenud seda, et väga raske on ette kujutada, millega inimesed silmitsi peavad seisma ja missugune teekond neil läbi ta tuleb. Kui me räägime nüüd enesetapust, et siis sageli see on ju ootamatu, ennustamatu. Nüüd me räägime tegelikult ju tõesti ootamatust surmast, väksurmast. Isegi kui on olnud mingeid viiteid või on ähvardusi või juttu olnud seda, võibolla inimene on sattunud ka mitu korda abi juurde ja haiglasse ja võidelnud selle ka, mis tema enda sees toimub. Ja olimata sellest lõpetan sel moel. Jah, et selle teema oli meil aeg parandab haavad, aga et on tähtis, mis selle aja jooksul juhtub. Selle aja jooksul, kui me siis tahame sellest nendest haavadest paraneda. Me oleme kuulnud leinast ja me oleme kuulnud, et lein on ka protsess. Me arvame, et ta võibolla kestab mingi kindla aja ja siis ma peaks olema okei, et see kõigil inimestel võiks olla enam vähem ühte moodi.
Kas on nii, Maire? Ma ei tea, kus sa seda kuulnud oled, kõigil peaks ühtemoodi olema, aga vahel muidugi uuritakse erinevaid lähenemisi on, aga võibolla kui me enesetapust räägime äksurmast ja me räägime haavast, siis trauma sõna tegelikult tuleb kreeka keelest ja tähendab haava. Ja kui me tõesti räägime enesetapust kui ja me räägime sel puhul ilmselt ka traumaatilisest leinast, siis me peame selle trauma aspektiga arvestama. Et nii et mis võib olla see, kui inimene endalt elu võtab, et mis võib olla need, see, need traumaatilised aspektid, see võib olla näiteks see, et inimene keegi on ta leidnud, see inimene, kes leiab sunnud inimese võib olla väga hõivatud sellega, mida ta on näinud, mida ta on kogenud seal leidmisel. Või keegi on näinud pealt midagi või keegi on olnud haavatamaks teevad ka need kogemused, et on olnud näiteks, mis on eelnenud sellele nii-öelda teole viimase hetke kogemused, et kus inimene võib hakata mõtlema, et äkki ma oleks rohkem mõtlema, et kuidas ma lasin tal minna või kuidas äkki ma oleks saanud midagi teha, teda tagasi hoida või kuidagi ära hoida selle, mis tulemas oli. Väga palju sealt tuleb sellist etteidet ja rasked süüdunnet, rasked koormat kanda. Siis võib olla nii, et kui sa oled näinud midagi pealt või kogenud, et siis peakond on nii, et ei saa silmigi alguses kinni panna, et kogu aeg see pilt on su silmad ees. Või siis võivad tulla väga tugevad niisugused häirivad ka mõtted ja et sa niisugused peale tükkivalt, et sa oled peaga uppunud nende alla. Et siis tekib see küsimus, et kindlasti oleks vaja siin leevendus sinna, et see kuidagi see muutub ka takistuseks sellel edasi liikumisel. Nii et vahel me ütleme, et trauma sein on ees, et me ei saa leina juurde üldse jõudagi. Leina ja trauma puhul on suur erinevus, kui me trauma puhul räägime sellest, et tõepoolest selle peal need tunded, mis tekivad, on õudus ja abitus ja hirmutunne, siis leina puhul me räägime avaliselt rohkem kurbusest. Ja kui inimene on kurb, siis kurbust on lihtsam jagada. Et vahel on leina puhul inimesed räägivad rohkem ja on valmis rääkima ja meenutama ja meenutamine ei ole raske. Kui me räägime traumaatilisest leinast või traumaaspektidest, siis nii nagu me esimeses osas rääkisime, et rääkimine võib olla väga raske. Me rääkime vahel kasutame sõnad sõnatu õudus, et raske on sõnadesse panna seda kogemust. Tulevad väga häirivad mõtted, pildid ja tugevad reaktsioonid, et meil rääkimine muutub väga keerukaks. Siis unenäod võivad olla väga erinevad, et leina puhul inimeste räägivad sellest, et unenäod võivad olla sellised ka lohutavad, aga trauma puhul või traumaatilise kogemuse puhul on tõepoolest võivad olla õudusunenäod ja siis inimeste ei julge magamagi minna. Siis reaktsioonid, meil tuleb küll reaktsioonidest eraldi juttu, aga reaktsioonide puhul on ka see, et rohkem on traumaatilise leina puhul selliseid raskeid tundeid nagu äng ja süüdunne ja vahel võib see võtta ka väga ja selline viha ka. Ega siis leina reaktsioon ei ole ainult kurbus, et seal on ka viha, et aga viha võib võtta suuna väljapoole või enda vastu suuna, nii et aga niisuguse ilma traumata leina puhul on valdavalt igatsus ja kurbus ja sellega see on hästi, hästi palju nagu mõnes mõttes nagu lihtsam, see on kui raskem, aga seda jagada on ja toetus saada lihtsam kui traumareaktsioonide korral. Mm-hmm. Eks see minu küsimus oligi natuke provokatiivne, et oma pereski, kui me vaatame oma neid, seda leinaprotsessi ja kuidas mis vajadused tekivad ja kuidas see kõik kulgeb, et seal on palju individuaalset, et on mingeid mustreid ja et see
see, et pärast surma on, tabab sind õud ja tõesti on see tunne, et ma ei saa mitte millestki aru, ma unustan süüa, ma unustan vetsus käia, ma unustan jalutamas käia värsket õhku hingata, et siis, et kui nendest tahta mingeid faase tuua, et siis seal alguses on tõesti see, et igapäevane kõige elementaarsem toimimine säiliks, et need on need vajadused, mida see inimene, kes on kaotust kogenud, vajab. Ja ajapikku see kõik muutub. Natukene on seal mingit sarnast mustrit, aga inimesel on ka individuaalsed niisugused eripärad ja et mis teda aitab. Et mina näiteks, kui on nüüd sellest sündmusest möödas 8 kuud, ma kusagil poole aasta peal ma hakkasin nagu ootama, nagu mingi ootus oli, et nüüd hakkavad mälestused helgeks minema, et vihane olin ära, väga vihane olin, kuidas sa võisid nii teha meile. Kurb olen olnud, olen püüdnud ka seda kurbusele ruumi teha, et mitte seda alla suruda, seda enda õigust ja võimekust olla kurb ja tunda kurbust, aga hoida seda ka nii, et ta väga domineerima ei hakkaks. Et parasjagu nagu doseerides ja mälestused, ja poole aasta peal ma nagu mõtlesin, et no nüüd äkki hakkavad siis helged mälestused domineerima. Ja siis selgus, et ei, nad ei olnud veel helged, kui tulid, siis olid nagu kargasid niimoodi küüntega selga ja virutasid panniga näkku, et sellised olid need mälestused. Aga ajapikku ei ole kadunud usk, et nad lähevad helgemaks. Ja, et kui sellest ajast rääkida, siis ega aeg ise tõesti midagi ei paranda, sest minu esimesed 10 aastat pärast isa surma läksid, ma võiks kirjelda seda kui udus või mingis dissotsiatiivses seisundis, et ma küll füüsiliselt elasin, suhteliselt kiiresti läksime kooli tagasi, minu hinded ka säilisid jätkuvalt kiituskirja väärilised, aga see tegelikult kõik ei tähendanud, et absoluutselt minu sisemuses oleks midagi korras olnud. Et ma jäin kuidagi sellisesse limbosse, et nagu vana enam ei olnud, aga see mitte kuidagi ei paranud, ta nagu lihtsalt jäi nagu kuidagi sellisesse jäätunud faasi. Ja kui siin oli unenägudest juttu, siis ega see 10 aastat ei olnud ka täiesti selline neutraalne, et tegelikult läks ju kõik asi hullemaks, mis siis, et seda siia tasapisi ja salamisi, et oskamata üldse oma tunnetega toime tulla, siis ainus lohutus, mis ma oskasin leida, kuna rääkimist ka ei olnud ja seal oli kogu see süü ja häbi ja tabu kõik läbi segamini, miks ma ei saanud rääkida, eriti veel sellel ajal, et ma loodan, et nüüd on see natukene hakkab paremaks siiski liikuma või inimesed on teadlikust, et see rääkimine on oluline, mida me ka täna püüame siin kasvatada, et siis tegelikult kuskil 10 aastaga ma jõudsin sellise seisu, kus ma hakkasingi nägema õudusunenägusid, mis andsid mulle märku ja ma ka see söömiseir oli jõudnud sellise faasi, et ma lihtsalt olin sunnitud midagi nüüd hakkama selle asjaga tegema. Et see lootus, et aeg läheb mööda ja see asi läheb kuidagi ise korda. Et no 10 aastaga oli lihtsalt selgunud see, et ei, see ei lähe siiski ise korda. Et see läheb kas veel hullemaks või nüüd ma võtan siiski jalad selga ja lähen siis esimest korda elus psühholoogi juurde. Ja seda ma tegingi. Ja tegelikult, kui me siin eelmine saade ütlesime selle lause, et sellest, millest saab rääkida, sellest saab paraneda. Et sellest rääkimisest esimest korda tegelikult see paranemise teekond ikkagi pihta hakkas. Ja et mitu mõtet tuli siin kuulates ka see, et vahel inimesed panevad kõrvale, me kutsume seda vältimiseks ja vältimine on ju üks viis, kuidas saab ennast kaitsta kõigi nende raskete tunnete, mõtete, kogemuste eest, et aga kui me kasutame ainult vältimist, siis nii nagu sinu lugu ilusti illustreerib ka, et siis edasi liikumist ei ole. See, mis on kõrvale pandud teiega, mida me ei ole üldse saanud tegeleda, millega tegeleda ei ole olnud võimalust, toetust või oled liiga väike olnud, et siis see varem või hiljem mingil kujul ju siis sinu sees sind kahjustama hakkab. Et see hea lähenemine on, kui sa rääksid Merikega,
protsessist, et on selline, mulle endale aastaid, mulle see sümpatiseerib just oma dünaamilisuse poolest, on siis see, et tõepoolest, et leida ruum ja aeg ja võimalus jagada oma kogemus, tegeleda sellega, mida see kaotus on kaasa toonud, nende mõtete, tunnetega, võibolla seal on vaja edasi tagasi ajas liikuda enne, palju mõtteid eelmisest podcastist meil tuli ju, miks see tähendab, et me liigume ajas tagasi vaatama oma elu ja otsime neid seletusi ja selgitusi, mis on ka tähtis protsess, aga et me tegeleme sellega, mis on juhtunud ja siis mingi aeg ja siis ei tegele või et me ehitame seda uut reaalsust ülesse, et kas toimetame siis igapäeva elu asjadega ja nende muutustega, mida see kaotus kaas on toonud ja siis jälle uurime, mis meie enda sees toimub, leiame võimaluse jagada, rääkida et, või mingeid kasutame mingeid eneseregulatsiooni võtteid. On alati, ütleme, traumatöös on see hästi tähtis ka mõelda näiteks võibolla niimoodi, et on, kuidas ma ütlen, kolme sorti regulatsiooni on eneseregulatsioon. See tähendab siis seda, et mida ma ise saan teha, mina inimesena, mis ma ise saan teha, näiteks et toime tulla nende raskete tunnetega või peale tükkivate kujutluspiltidega või mida ma seda une parandamiseks teha või kõik need asjad, et ma ei töötaks ise endale vastu. Ja siin on tõesti väiksid nippe, mida me lõpus kanname, aga ja teine on see, mida teised saavad teha, et kuidas teised saavad mulle toeks olla, kas siis on mul vaja kuidagi liikuma saada, kui ma olen väga passiivseks jäänud ja kõigele käega löönud ise ka leinajana, kuidas saada liikuma või kuidas saada, kui ma olen väga iga asja peale lähen endast välja, kuidas saada rahunema, et mida teised saavad teha, mida öelda või mida meie jaoks teha. Ja kolmanda asja ütlen ka, aga enne seda ütlen veel selle, et see sotsiaalne toetus on hästi oluline minu mõelest, et vahel on ka nii, et pere enda ringis võibolla inimesed vajavad erinevaid asju. Mõni vajab rääkimist, mõni vajab vaikimist, mõni vajab utsitamist, mõni vajab kuidagi hoopis seda, et teda rahuli jätaks, et seal võivad olla vastuolulised vajadused. Nii et toetus võiks olla ikkagi alati ka vajaduspõhine, nendest asjadest peaks oma vajal suutma rääkida. Nii et see sotsiaalse toetuse olemasolu ja see tähendab siis seda, et tõepoolest inimene, see ei tähenda lihtsalt, et keegi on olemas, aga et keegi on kellega jagada seda, keegi, kes mõistab, hukka ei mõista ja mõistab ja võtab kanda. Et see on sellisel miisil toetus, et sa oled tähtis kellegi meelesees ja südames olulisel kohal. Ja see nõuab toetajalt ka sellist kannatlikkust ja tõesti ka ise endaga rahu jalal olemist just kui. Aga kolmas regulatsioon on tegelikult, millest vähem räägitakse, mis on minu mõelest iga ühele jõukohane, on tõepoolest leida üles igapäeva elust ka need positiivsed või sellised helgemad hetked ja kogeda neid või ka varasemast ajast, kui on juurdepääs neile, tuleb meelde, mis oli see tore ja hea. Mitte ainult Leina selle inimesega seos, keda enam ei ole, aga selle juurde ma tulen võibolla hiljem tagasi, aga ka mis väikseid asju, mida hakkad märkama. No näiteks seda, et näed, et täna nägin mingit lindu, väike paistis, üksed pisiksed asjad raskel ajal on need hästi tähtsad ja siis salvestad selle. Mm-hmm. Need on nagu väiksed pärlid, igapäeva elu pärlid, hetked võibolla, mida siis salvestada, jätad meelde ja võibolla ka kirjutad ülesse. See on võibolla see nipp. See hakkas mul väga vastu kõlama, mis sa rääkisid, et mina kirjutasin ka enda päevikusse üles sellise lause, Leina ajal, et heaolu peitub hetkedes ja et ei saa nagu oodata, et millal nüüd see kõik on möödas ja siis ma saan ennast jälle hästi tunda. Ma kunagi ei tea, võibolla juhtub minu elus jälle midagi uut ja heaolu tuleb hetkedest üles leida. See resoneerus väga, väga hästi. Ma olen siis kolmas ja teine oli sotsiaalne toetus. Et mina on olnud jällegi nagu see õnn, et mul on seda sotsiaalset toetust olnud nii palju, et ma ei jõua kõike vastu võtta.
et seda toetajatel on võib-olla ka hea nagu meeles pidada, et teinekord ei olegi nagu ilmsasti vaja midagi väga konkreetselt peale pressida. Lihtsalt väike sõnum, et mõtlen su peale südameke juures, need on nagu väga-väga tähtsad sellele leinajale. Ja minu jaoks olid veel olulised rituaalid, mida ma võib-olla varem igapäevaselt enese hooleks ei teinud, aga just selle leina ajal hakkasin tegema. Noh, küünla põletamist, see on ilmselt paljudele tuttav ja see on väga-väga vajalik. Et seda, see küünal nagu paneb mõtlema ka igavikule ja minul oli üks küünal, mis hakkas nagu minuga ka kõnelema läbi selle, et ta leek kuidagi imelikult liikus ja mulle meeldis mõelda, et mu mees on nüüd seal ja kõneleb minuga läbi küünla, et midagi väga esoteerilist oli mulle väga, väga suureks abiks. Ja ma enne mainisin ka seda kurbusele valule ruumi tegemist, et mina täitsa teadlikult ka sellega tegelesin. Kui ma tundsin, et nagu jooksin kinni ja igapäeva elu ei sujunud, sest nagu nii halb oli olla ja mõtted ikka liikusid jälle sinna sündmõhtunu peale, ma otsisingi välja muusika, ma otsisin välja meie ühised pildid, ma kuulasin muusikat, vaatasin pilte ja lahistasin nutta ja see oli nii leevendav. Ma ütled siis jällegi, et nagu kõik oli siis möödas seal sellega, aga see oli väga lohutav. Ja, et ma jätkaksid Merikese jutust edasi seda, et see lootus nagu tihti peale tegelikult alguses on, et no millal see nüüd juba mööda saab ja kas see saab mööda. Et selle kohta võiks öelda, et see on erinev, et jah on inimesi, kes ei olnud võibolla nii lähedased lahkunule, või olid temaga põgusamalt seotud või ei olnud emotsionaalselt nii seotud, et nende jaoks võibolla tõesti see normaalsus saabub tagasi mõne aja pärast. Aga iga enesetapu puhul on kindlasti inimesi, kelle jaoks on sellise mastaabiga sündmus, et need inimesed ei muutu enam tagasi nendeks, kes nad enne olid, et see on nende jaoks selline sündmus, mis muudab ka neid, mitte ainult nende elu, vaid ka neid inimesena. Aga hea noot on siin selle juures see, et kõik see muutus ei ole tegelikult negatiivne, et see võib inimest muuta ka palju kaastundlikumaks, palju empaatilisemaks, palju hoolivamaks teiste suhtes, kellele ka elu on mingi väga ränga koorma jaganud ja võib-olla ka kuidagi mõistvamaks selle suhtes, et alati me ikka ei ole ise oma õnnes õppinud seda 100% ja just muuta selliseks mõnes mõttes nagu kaastundlikumaks teiste suhtes ja hästi oluline on tegelikult olla ka kaastundlik ise enda suhtes, mitte ise ennast piitsutada ei nende miks küsimustega lõputult ega süütunde küsimustega lõputult, sest sellega me tegelikult teeme endale väga veel rohkem haiget ja siin on ka vahest väga habi see, kui sul on teine inimene kõrval, kes aitab sul natukene seda nagu objektiivsemalt nüüd seda asja vaadata, et sina siiski ei vastuta kõige eest ja kus nüüd ikkagi on, et sellised mõistlikud piirid, et mida sai teha ja mida sa tead ainult tagantjärgi tarkusena. Et seda nagu sellises mõistliku raami tõmmata ja teiselt poolt taaks öelda seda, et jah, see trauma on haav, aga mina olen nagu mõelnud sellest, et haav on ikkagi mingi asi, mis nagu paraneb ära, aga see kogemus, kui see tõesti sind väga lähedalt tabab, on pigem selline, nagu sa oleksid kaotanud, ma ei tea, kas käe või jala, et sa õpid sellega elama, aga see käsi või jalg ikkagi ei kasva sulle sellisel kujul enam tagasi, et sa lihtsalt harjud, et nüüd ongi elu teistsugune, mina olen teistsugune ja isegi võib-olla minu maailma nägemus võib-olla nagu täiesti teistsuguseks muutunud selle asja tagajärjel. Jah, trauma on haav, aga ta on ka murd, et kui mille pärast on oluline öelda, et mida selle aja jooksul tehakse. Et see, mulle meeldib Rabbi Joel Kronlmani sõnad, et 24 tundi on 24 tundi ja nüüd on tähtis, mis siis tehakse, et sa tõepoolest kasutad sotsiaalset toetud, sa räägid midagi, see paranemine on kiirem, kui see küsimus oli, et millal see ükskord lõpeb, aga mul tuleb meelde, kui ma alustasin selles valdkonnas 28-7 aastat tagasi, siis üks ema, kes oma poja kaotas, ta ütles, et ma ei saa sellest kunagi üle, et ma pean õppima sellega elama. Nii nagu sinu jutustki käis läbi, et peab õppima sellega elama. Üks võibolla, mis on võibolla oluline ka öelda, et vahel me ka toetuse mõttes alguses toetuse mõttes
pakume toetust, aga ja ka vahel on ka inimesed otseselt alguses ei vaja nii palju. Või neil on see juba olemas, et oluline on jätkuks mingit moodi toetust või ka tähelepanu või ka mõtted selle kohta, et seda jätkuks ka poole aasta pärast, pooleteist aasta pärast, kahe aasta pärast, kuni inimene õpib selle kogemusega elama. Ja väga oluline on, ma arvan, et juurde pääs mälestustele trauma, kui ma ütlesin enne kasutasin sõna, trauma sein on ees, siis vahel võib juhtuda, et eriti siis, kui inimene näiteks midagi pealt näinud, et ta kogu aeg oleks nagu seal sündmuskohal ja näeb seda, mida ta võitleb ja näeb seda, mida ta nägi või mingisugune filmilint kerib oma peas, et selle peaks ära saama, et siis tekib ruumi edasi liikumiseks uudele mõtetele, tunnetele ja kogemustele, et see on hästi tähtis ja ka siit käis läbi ka selline rääkimisega seotud lause, et ma ei taha sellest rääkida ja ma olen nii palju kuulnud neid laused, et sellest ja siis ma alati arvan, mis see on, aga inimesed, et selle ajal mõtlevad sellest, mis juhtus ja sugugi ei pea rääkima sellest, mis juhtus. Oluline on rääkida selleks, kuidas see on mind on mõjutanud, et mis minuga toimub, et see rääkimine, et muidu tekib eksi arvamus, et ainus asi, mis aitab on rääkida kogu aeg sellest, mis juhtus. Väga palju tuleks tähelepanu pöörata just sellele, kuidas see on mind mõjutanud, seda mõjutab ja me vajame erinevaid asju erineval ajal, aga tõesti alguses inimesed, seda on uuritud ka, et on inimesed algul ei vaja abi, ka kui me mõtleme tõesti abi professionaalses mõttes ka või võibolla ka võrgustikult, aga see abi vajadus kasvab ajas ja seal ei ole abi enam kuskilt saada, mis pärast inimesed toetust ka ei küsi, sellepärast nad arvavad, neil on sellest on nii palju aega möödas, nendel on oma elu ka, mis ma siis ikka enam koorman neid, et alguses olid küll sõbrad ja sugulased võibolla või pereliikmed olemas ja aga et võib juhtuda, et aja jooksul tuleb uusi mõtteid, uusi tundmusi ole tuue koha peale vajab teisi, kellega neid jagada, nii et jätkugu seda sellist mõtet ka toetajatele, et äkki küsin ka hulga aja pärast, aastate pärast, kuidas sul läheb. Vahel on see väga lihtne küsimus ka täiesti ilma, et teadks, kus inimene on väga stressirohkel ajal või keegi pole küsinud, näiteks abistajatel teinekord on see, et keegi küsi, et aga kuidas sul päriselt läheb. Et kõik välja võib paista, et kõik on hästi, aga alati ei pruugi see enda sees sugugi nii hästi olla. See on tähtis küsimus. Nii, aga panen mõned nipid siis võib-olla, mida inimesed saaksid kasutada, et see aeg parandaks haavad paremini ja et ennast natuke nägi paremini tunda, kui parasegu see enesetunne ei ole kõige parem. Ja, nii et selles elamises elu pärast enestapp oli meie pealkiri ka, et võib-olla tõepoolest, kui ma rääksin erineval moel reguleerimises, siis üks võte, mis on väga palju aidanud, on inimesi ka, et inimene võib-olla mõtle, et kui sul on mingi hingamisharjutus, ma nii ei taha kuulda hingamisharjutustest, et ära mulle sellest räägi, aga mina väga palju kasutan ja inimesed on annud head tagasisid, et see tõesti töötab, kellel on pulsikel, võib seda pulsikel lausa vaadata, kuidas see töötab, aga on selline väga lihtne, mis mõjub meie emotsionaalsele ajule, on, et sa hingad nina kaudu sisse ja torutatult huultega hingad välja. Nüüd kui kuuleja kaasa teeb, võibolla kuuleb tuule kohin, et see nagu vilistaks või oleks sul kõrs suus. Ja siis vaatad, kuidas see sulle mõjub. Vahel on vaja seda harjutada, aga tõepoolest kehale peaks see mõjuma rahustavalt. Ja kui on keha saab rahuneda, siis mõtted on ka selgemad. Ja kui on väga palju mõtteid peas emotsioone ja sa lähed nende emotsioonidega rändama, hakkad edasi mõtlema, siis kui enne saaks selle pidama,
sest see viib sohu, see viib kuhugi, kuhu ei taha minna tegelikult ja sealt sa ennast leiad. Aga kui saaks enne selle pidama, siis on üks selline küsimus, mida minu üks õpetaja mulle õpetas ja see palju abiks oli. Küsimus kõlab selliselt, kus mu jalad on? Ja mida see küsimus teeb, kui sa küsid, kus mu jalad on? Siis see viib sind peast kõige kaugemale sinu kehas. Võid liigutada varbaid, vaadata, kuidas jalad allad vastu maad pöörduvad, sa tegeled oma jalgadega, aga mida ta teeb? Ta teeb nagu, tekitab nagu lühise või sellise haagib lahti sind peast ja siis sa võid saad edasi, nii et meil on vahel enda peast vaja lahti haakida, et see on üks viis või siis üks on näiteks see, et mis on ka niisugune klassikaline, rohkem kognitiivne küll, et on küsimus, kui või tähendab, on peale tükkivate mõtetega on, võib mõtetele näidata lihtsalt stopp-märki ja vaadata, kuidas see mõjub või siis see on mingisugune mõte, mis ikka jälle nagu kummitab ühel samal moel või ühe kujul, et vaata, kas sa saad selle mõtte kuidagi teistmiti järjestada ja teistpidi öelda. Ja lõpetuseks võib-olla üks ka traumateraapias väga, väga palju kasutust leidnud võtte on see kujutlus, kus sa siis võid mõelda endale, kuhu ma panen. Kas on mingi koht, kuhu ma paneksin need peale tükkivad mõtted või mälestused või tunded, et oleks mingi koht, no see võib olla on safe või panipaik või sahtel või pööning või kuur või mingisugune koht, kuhu saab asju sisse panna ja siis saab selle koha kinni panna ja ära lukustada, et sa paned selle kõik, mis häirib sind, mille peale sa parasjagu mõelda ei taha ja mida sa parasjagu tunda ei taha, ajuti selle hoiule. See võib olla ka kaubakonteiner, aga kindlasti see ei ole prügikast, et sinna visatakse asju ära. Aga sul on ilisemaks järelmõtlemiseks, rääkimiseks, kirjutamiseks ja siis portsukaupa võtad sealt välja need teemad, millega on vaja tegeleda. Ja siis tegeled ülejäägi paned jälle taha ära ja kui ju tulevad tugevad ka emotsioonid või mõtted ja sul on vaja mingite asjadele peale mõelda, siis mine kõnni ja mõtle. Mine kõnni ja mõtle, mitte ära istu ja mõtle. Nii ja täna rääkisime siis sellest, kuidas aeg parandab haavad, kui seda aega hästi kasutada. Ja järgmine kord räägime reaktsioonidest, leinaprotsessist, triggeritest ja erinevatest tunnetest, mis võivad tabada. Aga praegu selle jutu lõpetuseks, et kui sul nüüd siin kuulates tekis selline tunne, et sul oleks vaja abi või sa tahaksid kellegiga rääkida, siis tea, et need ressursid on alati olemas ja mitte kunagi ei ole liiga hilja ikkagi seda tervenemise teekonda alata. Ja sellised kohad on meil Eestis olemas kõigile kättesaadavad tasuta, nagu laste abi 116 111, ohvriabi telefon 116 006, emotsionaalse toe ja hingehoiu telefon 116 123, eluliin 655 80 88 eesti keeles ja 655 56 88 vene keeles. Ja kui selle tõesti tundub, et kas sinu enda elu on päriselt ohus või sinu lähedase elu on ohus, siis ära kõhkle helistamast ka 112. Ja samamoodi sa võid saada ka vaimse tervise probleemide korral abi oma perearstilt. Ja kui sa tunned, et sa oled võib-olla üksi ja tahaksid lihtsalt kohtuda teiste inimestega, kellel on sama kogemus elust pärast enesetappu, siis mõned võimalused on ka juba olemas. Et Facebooki grupp Taevalapsed on mõeldud nendele, kes on kaotanud oma lapse, sõltumata sellest, kas lapse eas või täiskasvanuna. Teine Facebooki grupp Puudutame südameid on mõeldud kõigile inimestele, kes oma lähedas on enesetaputu kaotanud. Ja meil on selline Oleme elus.ee veebileht ka tegemises, et sinna tahaks koondada ka kõik selle info, mis lähedasi võiks aidata. Ja aitäh sulle ja loodame, et kuulad meid ka järgmine kord.